Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре вӑл чи пысӑк предприятисенчен пӗри шутланать. Унта авиаци техники валли тӗрлӗ хатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Улатӑрти электроавтомат пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Мускав-Хусан Екатеринбург чукун ҫул магистралӗ федерацин тӗп Атӑлҫи округӗсене тата Урал тӑрӑхне ҫыхӑнтарӗ. Республикӑн транспорт министерствинче магистрале Чӑваш ҫӗрӗнче хывассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра йытӑсем пулӑшнипе республикӑра 700 ытла преступление уҫса пама пултарнӑ. Шупашкарта кинологи службин центрӗ уҫӑлнӑранпа 40 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Енре вӑл чи пысӑк предприятисенчен пӗри шутланать. Унта авиаци техники валли тӗрлӗ хатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Нумаях пулмасть ҫӗнӗ продукци Европа шайӗнчи пахалӑхлӑ сӳнтеркӗчсем, энерги счетчикӗсем хатӗрлеме тытӑннӑ. Улатӑрти электроавтомат пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн ҫул ҫӳревне 120 ҫул каялла хута кайнӑ Улатӑрти механика завочӗпе паллашнинчен пуҫларӗ. Кунта чукун ҫул транспорчӗ валли продукци хатӗрлеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа предприяти 330 миллион та 300 пин тенкӗлӗх продукци кӑларнӑ. Производство индексӗ 155 процентпа танлашнӑ. Михаил Игнатьев тӗрлӗ цехсенче пулса курчӗ, кунта ӗҫлекенсемпе тӗл пулса калаҫрӗ, вӗсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ, йывӑрлӑхсене татса пама шантарчӗ. Завода пысӑк хак пачӗ Михаил Васильевич. Республика промышленноҫне аталантарма пулӑшнӑшӑн тав хучӗ парса чысларӗ. Кун хыҫҫӑн вӑл электроавтомат пӗрлешӗве ҫитрӗ. Сӑмах май, предприяти Чӑваш Енре паян чи пысӑккисенчен пӗри шутланать. Хулара пурӑнакансен 10 процентне ӗҫпе тивӗҫтерет. Кӑҫал 533 миллион тенкӗлӗх продукци сутнӑ. Производство индексӗ 99 тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процентпа танлашнӑ. Предприятире авиаци техники валли коммутаципе хӳтӗлев электроаппаратурине кӑлараҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта ҫӗнӗ продукци, Европа шайӗнчи пахалӑхлӑ сӳнтеркӗчсем, пӗр тата виҫӗ фазӑллӑ энерги счетчикӗсем кӑларма тытӑннӑ. Вӗсемпе строительствӑра, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхра тата промышленноҫӗн тӗрлӗ сферинче усӑ кураҫҫӗ. Михаил Игнатьев республикӑри предприяти-организацисене электроавтомат пӗрлешӗвӗн продукцийӗпе анлӑрах усӑ курма сӗнчӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев канашлупа вӗҫленчӗ. Унта Улатӑр хулин аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Инвестици хывас тӗлӗшпе хастартарах ӗҫлемеллине, предпринимательсене аталанма условисем туса памаллине каларӗҫ. Ҫывӑх ҫулсенче пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен Сапсан пуйӑс Чӑваш Ен урлӑ ҫӳреме пуҫласси пирки эпир пӗрре мар пӗлтернӗччӗ. Паян та республикӑн Транспорт министерствинче магистрале хывассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ларура Мускав-Хусан Екатеринбург чукун ҫул хута кайсан вӑл тавралӑха еплерех витӗм кӳме пултарасси пирки калаҫрӗҫ. Вӑл Чӑваш Ен территорийӗпе Етӗрне, Муркаш, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗсем урлӑ иртнӗрен ҫак хутлӑхра пурӑнакансене канӑҫ паман ыйтусене сӳтсе явмалли сӑлтав та пулса тӑчӗ. Магистраль ялсем патӗнчен иртсе кайнӑ вырӑнсенче ҫынсене сиен кӳрессине асӑрхаттарассипе, ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха тивӗҫтерессипе мӗнле мерӑсем йышӑннине район пуҫлӑхӗсемпе интересленчӗҫ. Ку тӗлӗшпе йӗркеллех пулмалла. Магистраль ялсем патӗнчен иртсе кайнӑ вырӑнсенче шӑв-шав чакармалли ятарлӑ щитсем вырнаҫтарӗҫ. Чукун ҫулӑн хӳтӗлев зонисем пулӗҫ. Пӑрӑхсем хурса ҫынсене чукун ҫул айӗпе каҫса ҫӳремелли, выльӑхсене каҫармалли ятарлӑ вырӑнсем туса парӗҫ. Магистраль асфальт сарнӑ ҫулсем урлӑ каҫнӑ вырӑнсенче ятарлӑ хуралсем те пулӗҫ. Магистрале Раҫҫей Федерацийӗн чукун ҫул транспорчӗн 2030-мӗш ҫулчченхи аталану стратегийӗпе тата Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ ҫулӗсемпе пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳретессине 2020-мӗш ҫулччен аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн тума палӑртнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн 920 миллиард тенкӗлӗх ӗҫ пурнӑҫламалла. Ҫак калӑпӑшлӑ проект Раҫҫейӗн 11 регионне пырса тивет. Мускав-Хусан Екатеринбург чукун ҫул магистралӗ федерацин тӗп Атӑлҫи округӗсене тата Урал тӑрӑхне ҫыхӑнтарӗ. Магистраль туни пирӗн республикӑшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Экономика малалла аталанӗ, инвестици ытларах явӑҫтарма май килӗ. Туристсем нумай килме тытӑнӗҫ. 2015 ҫулччен туса хатӗрлеме палӑртнӑ проект тӗллевӗ анлӑ. Федерацин тӗп пайӗнчен халӑх ытларах куҫса ҫӳрӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗ ӳсӗ. Пӗрлӗхлӗ транспорт тытӑмӗ йӗркеленӗ. Ҫынсем пирӗн пата республика тулашӗнчен ытларах килсе ҫӳрӗҫ. Пысӑк технологиллӗ промышленноҫ производстви ӳсесси те паллӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Ҫитес виҫӗ ҫулта республикӑра професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисен ҫумӗнче нумай енлӗ пулӑшу паракан ҫичӗ ресурс центрӗ хута ямалла. Квалификациллӗ кадрсем хатӗрлес ыйтӑва экономикӑна аталантарас тата ҫӗнетес енӗпе ӗҫлекен канашӑн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ӗҫ рынокӗнче инженер-техник пӗлӗвне илнӗ специалистсем ҫитменни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Юристсемпе экономистсем вара туллиех. Ҫавӑнпа кирлӗ специальноҫ пӗлтерӗшне ӳстермеллине палӑртрӗҫ ларура. Инженерсене хатӗрлес енӗпе вӗренӳ учрежденийӗсен предприяти-организацисемпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Практикӑра пулнӑ студент каярахпа ӗҫе ҫӑмӑллӑнах вырнаҫма пултарӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов ҫитес виҫӗ ҫулта республикӑра вӗренӳ учрежденийӗсем ҫумӗнче нумай енлӗ пулӑшу паракан ҫичӗ ресурс центрӗ хута ярас пирки пӗлтерчӗ. Кӑҫал строительсене хатӗрлекен техникум ҫумӗнче шӑпах ҫакнашкал центр уҫӑлнӑ. Унта 500 ҫын кӗске вӑхӑтра слесарь, штукатур, кирпӗч хуракан тата ытти специальноҫа алла илнӗ. Кун йышши центрсене хута ямашкӑн предприятисем те пулӑшма пултараҫҫӗ. Сӑмах май, Элара пӗрлешӳ Шупашкарти электромеханика колледжӗ валли ӗҫ хатӗрсем туянма 3 миллион ҫурӑ тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫапла майпа вӗренӳ учрежденийӗ хӑйӗн мастерскойӗсене пуянлатнӑ. Тепӗр ырӑ пулӑм – Чӑваш патшалӑх университечӗ кӑҫал регионсем валли кадрсем конкурсра ҫӗнтерсе чи лайӑх 13 аслӑ шкул йышне кӗнӗ. Ҫапла майпа университет икӗ ҫул патшалӑхран субсиди илме пултарать. Кӑҫал 29 миллион, 2014-мӗш ҫулта 50 миллион тенке тивӗҫӗ. Ларура хими отраслӗ валли ятарлӑ центр хута ярас пирки те калаҫрӗҫ. Ӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти биотехнологи техникумӗ ҫумӗнче йӗркелӗҫ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх службин ӗҫченӗсемпе предприяти ертӳҫисем вара хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Мускавра тӑван тавралӑха упрас енӗпе ӗҫлекен съездӑн ларӑвӗ иртнӗ. Интерфакс Эра экологипе энергетика рейтинг агентствин кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Чӑваш Ен пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Регионсен рейтингне иртнӗ ҫул предприятисен эффективлӑхне палӑртас тӗллевпе йӗркеленӗ. Унта ҫӗршыври 4000 предприяти хутшӑннӑ. 83 субъект хушшинче Чӑваш Республики пӗрремӗш вырӑн йышӑнни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне чарса лартас тӗллевпе кӑҫал мӗнле ӗҫсем туса ирттернӗ? Следстви изоляторӗсемпе юсанмалли учрежденисене наркӑмӑш лекесрен епле сыхлаҫҫӗ? Кун пирки наркотиксене хирӗҫ ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри следстви изоляторӗсенче наркотика пула айӑпланнӑ 1471 ҫынна шута илнӗ. Вӗсенчен утмӑлӑшӗ ют ҫӗршыв ҫыннисем. Хӗрарӑмсем ытларах. Икҫӗр ал ҫиччӗшӗ ВИЧ-инфекциллӗ. Кӑтартусем пӗлтӗрхинчен лайӑхланнӑ. Ҫакӑ следстви изоляторӗсемпе юсанмалли учрежденисене наркӑмӑш лекнӗ тӗслӗх сахалланнипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал ку енӗпе ултӑ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов культурӑпа кану ҫурчӗсенче наркотиксене сарассинчен асӑрханса профилактика ӗҫӗсем туса ирттернине асӑнчӗ. 160 мероприятие 10 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Ку енӗпе уйрӑмах Улатӑр, Элӗк, Йӗпреҫ, Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Елчӗк тӑрӑхӗсенче аван ӗҫленӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов кантӑра Чӑваш Енре промышленноҫра усӑ курма ҫеҫ акса ҫитӗнтернине палӑртрӗ. Саккуна пӑсса ӳстернӗ тӗслӗхсем кӑҫал пулман. Ҫак кунсенче Мускавра тӑван чӗлхе учителӗсен конкурсӗ иртнӗ. Шупашкарти 33-мӗш шкул вӗрентекенӗ Ирина Диарова унта иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Чи малтанах чӗлхе учителӗсен конкурсӗ регионсем шайӗнче пулнӑ. Ирина Диарова шӑпах унта палӑрнӑ та. Унтан вӗрентекенсем Раҫҫей конкурсне интернет-урок ярса панӑ. Ун тӑрӑх 24 вӗрентекене суйласа илнӗ. Иринӑна пулӑшма Мускава вӗренӳ институчӗн ӗҫченӗсем, артистсем кайнӑ. Кашни хӑйӗн чӗлхине те ырласа мухтаса вӗрентет. Вӑл нумай килет вӗрентекентен. Вот. Унта самый пултаруллисем хутшӑнчӗҫ ӗнтӗ Мускавра. Вӗсем кашниех питӗ хӑйсен чӗлхине юратса кӑмӑлтан вӗрентеҫҫӗ. Вӗсем питӗ чунтан хӑйсене вот ҫавӑн пек хавхалантарса, ачисене вӗрентсе питӗ интересный япаласем унта. Конкурс виҫӗ куна тӑсӑлнӑ. Презентаци, курав, урок тӑрӑх хак панӑ. Ӑсталӑхне ҫеҫ мар, пултарулӑхне те кӑтартмалла пулнӑ. Ирина Диарова шкулта ӗҫленипе ҫеҫ ҫырлахмасть, Чӑваш наци конгресӗн хастарӗ вӑл. Пирӗн эфирта вара чӑваш чӗлхи урокӗсене ертсе пырать. Ҫакӑ йӑлтах конкурсра та ирӗклӗ пулма, ытти учительсемпе пӗр чӗлхе тупма пулӑшнӑ. Ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн эфира тӗплӗ калаҫу кӑларӑм тухӗ. Унта Ирина Диарова вӗрентекенпе вӗренӳ институчӗн доценчӗ Альбина Волкова конкурс пирки тӗплӗнрех каласа парӗҫ. Раштавӑн 11-мӗшӗнче республикӑн арбитраж судӗнче Шупашкарти пир-авӑр комбиначӗн конкурс управляющийӗн Юрий Парамоновӑн ыйтса ҫырнине пӑхса тухать. Вӑл унччен кунта ӗҫлесе предприятие сиен кӳнӗ. Топ-менеджерсене явап тыттарма ыйтать. Хура списокра хӑй вӑхӑтӗнче республикипех кӗрленӗ хушаматсем: Дмитрий Романцов, Никита Колесников, Владислав Дудин, Евгений Осокин тата Дмитрий Порт. Вӗсем пир-авӑр комбинатне пӗрле 4 миллиард тенкӗлӗх тӑкак кӑтартнӑ. Асӑннӑ ҫынсем тӗрлӗ вӑхӑтра пурте ҫак предприятие ертсе пынӑ. Патшалӑхӑн ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн штрафӗсене тӳлеменнине юристсен чӗлхипе административлӑ айӑплава пурнӑҫланинчен пӑрӑнни теҫҫӗ. Саккуна пӑсакансене суд приставӗсем рейд вӑхӑтӗнче тупса палӑртнӑ. Шупашкарти Мускав районӗнче пурӑнаканскер кӑҫалхи август уйӑхӗнче 3 хутчен административлӑ право йӗркине пӑснӑ. Уншӑн хайхискере пӗрре 800, тепре 500-шер тенкӗлӗх штраф тӳлеттерме йышӑннӑ. Сентябрьте каллех капкӑна ҫакланнӑ та ӑна тата 300 тенкӗлӗх айӑпланӑ. Ҫапах та ҫакскер пӗр штрафне тӳлеме шутламан. Миравай судья патне вӑйпа тытса килсен ӑна 9 талӑклӑх арестленӗ тата 50 сехет ӗҫлеттерсе юсанмашкӑн йышӑннӑ. Федерацин суд приставӗсен службин Чӑваш Енри управленийӗ ҫакна аса илтерет. Енчен те эсир ҫӗнӗ ҫула спецприемникре мар, ҫемьере кӗтсе илес тетӗр пулсан, штрафсене вӑхӑтра тӳлесе татма тӑрӑшӑр. 40 ҫул каялла Шупашкарта кинологи службин центрӗ уҫӑлнӑ. Право йӗркин хуралҫисене преступленисене тупса палӑртма пулӑшакан пирвайхи кинологсем вара Чӑвашра 1926 ҫулта ӗҫлеме пуҫлани паллӑ. Хальхи вӑхӑтра кинологи служби Шалти ӗҫсен министерствин мӗнпур подразделенийӗпе тачӑ ҫыхӑнура. Кӑҫалхи 9 уйӑхра кӑна йытӑ пулӑшнипе 700 ытла преступление уҫса пама пултарнӑ. Каҫал тӑрӑхӗнчи Нӗркеҫре ҫуралса ӳснӗ Александр Николаев мӗн ачаранпах йытӑсемпе туслӑ. Ун чухнех тӑват ураллӑ туспа тӑван ҫӗршыв чиккине хурла тухма ӗмӗтленнӗ. Ӗмӗтленни пурнӑҫланнӑ унӑн. Вӑхӑт ҫитсен симӗс пакунлӑ пограничник тумне тӑхӑнать вӑл. Чӑваш каччи служба йыттипе пирӗн чикӗ урлӑ каҫма пикенекен усал шухӑшлӑ нумай пӳтсӗре тытса чарса сиенсӗрлетет. Альбома уҫсан сразу аса илеп хамӑн йытта Гердӑна. Ҫак йытӑпа эп чикӗ хӗрринче нумай нарушительсе тытнӑ. Ҫавӑншӑн мана правительство награда, медаль за отличие в охране государственной границы СССР наградӑлараҫ. Мирлӗ пурнӑҫа таврӑнсан та Саша пӗр хӑнӑхнӑ ӗҫрен аякра нумай тӑмасть. ОМОНовец тумне тӑхӑнать. Ҫине-ҫинех Ҫурҫӗр Кавказра алхасакан террористсемпе кӗрешме командировкӑсене каять. 2001 ҫултанпа вӑл кинологи службинче. Александр Николаев капитан Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин чи опытлӑ специалисчӗсенчен пӗри. Жина, стоять! Ҫак рядра ОМОНта ӗҫлекен кинологсен йыттисем тӑраҫҫӗ. Ҫак йытӑсемпе вӗсем командировкӑсене Северо-Кавказ регионне тухса каяҫҫӗ. И кунта та сирпӗнекен хӗҫ-пӑшал, вӑрҫӑ хатӗрӗсене тупмалли ҫӗре шырама тухса каҫҫӗ. Чечняпа Дагестансӑр пуҫне кинологсем валли кунта та ӗҫ сахал мар. Вӗсем ялан ҫулта, преступниксен тӗнчи ҫывӑрмасть. Усал ӗҫ тӑвакан аллине хурса хӑвармасть-ха. Ҫавӑнпа унашкаллисене хӑвӑртрах ярса илмелле. Вӗри йӗрсемпе темелле-и-ха ӑна? Хорошо нюхай. Молодец, Жина. Хорошо, молодец. Николаев капитанӑн тӑватӑ ураллӑ тусӗсем темӗн те пултараҫҫӗ. Наркотиксем шыраса тупма та, хӗҫ-пӑшал упранакан вырӑнсене кӑтартма та. 21-мӗш ӗмӗрте темӗн тӗрлӗ техника хатӗр те шутласа тупрӗҫ ӗнтӗ темелле. Апла пулсан та йытӑсене сисӗмлӗхӗпе ҫитекенни хальлӗхе ҫук-ха. Чӗрӗ чунсем-ҫке-ха вӗсем тата пирӗн ҫывӑх туссем. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.